Eqqaartoq. Mumereernermilu aallartinnermi Nuuk siulliulluni arsamik ingerlassivoq. Imaanooq. Taakanngaanniit uani unamminermi saatitsilaavissorniarunarpoq. Inissisimaffimminniit isuaniit isertitaasut tallimaat. Tassa tamakkiisumik maannakkumut isertitseriarnini tamaasa isertitsiffiginikuuai. SAK qanormita periarfissarsiorniassava? Kukkuluttortoqarsimavoq taamalu Nuuk frikastertinneqarluni. Noah John Davidsen. Amaana Markusson isertitseqqippoq, uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Taamaalilluni Nuuk målinik tallimanik siuarsimalerpoq. Tassa Noah Johnip isernerminik Nuummi arsariaaseq allanngortissimagaat oqarsinnaavugut, aamma maannakkut immikkoortumi aappaani isersimaqqaarmat tupinnanngilaq. Aamma paarsisini toqqaannaq, paarsisini qaangeraangagu ataatsimik amerlanerulertuusisaramik ilii taamaasillutillu aatsaanni isuaniit Maana Markussonip isertitseriarnissaanut inissaq pannertuunngornissaa Noah John Davidsenip aallarnerluaramiuk. Marki Berg Lennert. Isikkamik toraluarpaa. Suu. Marki Berg Lennert. Nuuk aallartilluarnerusutut oqaatigineqarsinnaavoq. Sukataarusussuseqarnerat malunnarpoq Imaanooq Lennert tamatumuuna aamma isertillugu. Salik skiftep assigaasa tallimassaat. Angillunilu initungami isuaninngaanniit taakku iserteriakkat piareersimaffigilluarpai. Eqqissisuusilaariarlutik Nuuk periarfissarsiornialissapput maanna målinik arfinilinnik siuarsimallutik. Aallartilluartukulaavoq. Taanna. Noah John Davidsen. Aamma titarnerup killinganiittuuneq misilittagaqarfigivaa, unalu titarnerup killinganiittoq tunilluataarlugu. Mads Linde. Mads Linde uani unamminermi isertitaa siulleq. Aap. Sinaaniit SAK arsamik aallartitsissaaq Salik Skiftip assiilluarnerata kingorna. Suli aallartilluarpoq aamma uani immikkoortup aappaani. Nuuk qanormita periarfissarsiorniassava? Paul Bornhus aatsaannguaq isertitseriaraluareersoq. Titarnerup killinganit. Tassa Noah John. Suu, ilumut. Sunniuteqarsuarpoq assut Nuup arsarneranut. Nammineq isertitsinngikkaangami isertitseriarnissaanut periarfissarsissutaasut iliuuseqarfigisaqattaarpai Nuuk. SAK team timeoutimik piumasaqarneq taakkua tusarnaarfigilaarallartigit. Saassussinerput atuaruminarnermi arriinnermi en mod en-eqattaalertoratta akeqqatta imaattorpaatigut sivitsoqqilaariartigu saassussinerput maannakkut Martera una Marius CC taava qillalluunniit nuuppoq. Taava Kertsi. Kinaalisarluni uanga suli. Saa, Marius, saa, una, una. Martera uangaanniit aniinnartassaaq. Anillunga. Suu. Naa, ai. Qimmalaariaq. Sunuup ilisimaffigilluartorujussuanngoramiuk SAK-p arsamik periarfissarsiorniartarnera pisaritsittaqattaarnerat iliuuseqarfigineqartariaqartoq. Aamma Sivertip eqqortumik oqarsoraara arsap ilumi suli kaallappianngitsorluunniit periarfissarsiulertarput. Maannakkut taanna allanngortippaat, rundgangeqqaalaarput. Aamma ammaraluaqaat taamaasillutik. Aamma Nuuk immaqa muminnerminni assersuinermi ilungersornerunissartik eqqartorluarsimassuaat. Suu. Eqqumaffigisariaqagaallu SAK-miuni nummer 6-imik, nummer 5-imik kiateqartoq Aki Palle Lennert. Ilimiinut assut pingaaruteqarpoq. Illuani Noah John Davidsen, ajunngivissumik arsartoq Carl Christian Johansen, uani unamminermi arfineq-aappassaa, aammalu Noah John Davidsen ingerlatiinnavik isertitsivoq. Allannguisorujussuuvoq Noah isernermi kingorna. Suu. Noahp arsarneranut. Taamaattumillu maannakkut målit arfineq-pingasut siuaqqaleriikkattapput muminnermi målit pingasuinnarnik siuaqqagaluarlutik. Assersuinermi SAK aaqqitassaqarnerorpasippoq. Aki Palle Lennert isertitsivoq uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsilluni. Tassami målit isertinneqartut 25 sulilu minutsit 24-ngajalluinnaat ingerlanneqartussaq amerlalaaramik. Ilaana. Assammi arsarnerup ingerlanneqartarnerani maannakkumut Nuup isertitarisai amerlavallaarsorinalaarput. SAK periarfissarsiorpoq. Ilaana. Marius Fleischer, isertitaa siulleq. SAK 19 isertitsivoq, 33, Marius Fleischer. Arsaq inissillualaavippaa Marius Fleischerip. Målit nikingassutaasut arfinillit ikiliseriarsinnaassanerpaat SAK-miut. Nuulli inissisimalluarpoq. Uuma unamminerup pointinnilluunniit naammasseriarsinnaanissaanut. Tassa taamaaliniassagunik assersuinermi inissisimalluarnerusariaqassapput Sisimiormiut. Qanormita iliuuseqarniassappat. Ai, minutsit marluusariaqaavippoq tassa kiinarortittut. Aap. Uani aamma pissusissamisoorsimassasorinarpoq. Utoqqatsernertalilaarsimasuuppagu. Joo. Piareersaarnerinnaagaluarpalluunniit. Atorluarsinnaavaat qanilleriarnissaminnut. Ilungersortorujussuuvoq. Suu. Ja, kusanaq. Målimiittuusoq aquimmat tappikua qulaanut inissillualaaginnarpaa. Qillaq Kleist. Kleistip isertitaa siulleq uani unamminermi. Målit nikingassutaasut arfineq-marluuleraluarnikuusut maannakkut tallimanngorput, sulilu minutsi ataaseq sinnerlugu Nuuk arsartumik ataatsimik ikinnerusussaalluni. Uha, uha. Kia siulliuffissava? Ataatsikkut pissikkamik. Angutitsiaq Arsartunik marloraaraluarpoq. Nuuk assersuisuisa siulliuniullutik imminnut aporlutik SAK-kormiut orlusimanngitsuuguni. Suu. Periarfissarsilluangajavikkaluarpoq. Dommeriusut uku aamma aqutsilluartorujussuupput uani unamminermi. Minutsit qulingiluassaannut maannakkut ingerlavugut suli sekundit 40. Nuuk arsartumik ataatsimik ikinnerussaaq. Sassasinnerulaalerpoq. Aap. Assersuineq allanngortippaat maannakkut SAK. Qillaq Kleist femmitsertutut maannakkut inissisimalerpoq. Noah Thornip taamatut periarfissarsiornioqattaarnera arlaatigut takornusserniartariaqaramikku. Kisianni imatut inissarsiissutaaginnariaavoq ataatsip sassarnera. Bruno Sandgreen taamaasilluni isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Nummer 6, Bruno Sandgreen. Timersortarfipput ilikkaalivippoq. Tulliit aamma nuannissagunaqaat. Arnani Nuuk aamma K33 Qaqortoq unammissapput nalunaaqutaqarfinermut. Tallimanik pisortatigoortumik ammaanersiortoqareerpat. Saa. Kipaani. Arfineq-pingajussaa isertitsivoq. Nummer 6, Archibald Lennart. Maanna Aakasoorn tamatumuuna Angutitsiaq Berthelsenip asserluarpaa. Tassa Angutitsiarmi isernermininngaanniit iserluaqaaq, taamatut oqarsinnaalluarpugut inuusutsigaluni aamma målini takutitsillualereerpoq maannamut. Ilaana målit nikingassutaasut tallimat suli SAK periarfissaqarpoq angumateriarnerunissamut. Taamaaginnarsinnaagunik unamminerup naajartornera pissanganartitseqataaffigiinnariaavaat. Archibald Lennart. Ija. Pitsaavoraasit. Assut. Taama isersimatigaluni assorujussuaq qasujaappoq. Nakissaqarpoq ilaana tassa uani Nuuk silataani isersimaqqaartartuni imaluunniit isersimasartuni sanilliukkaanni Archibalikkut isersimaannaaviusapput. Silataaniittut ukua maannakkut silataani tunioraattuusut. Ullullu tamaasa taamatut arsassagunik aamma nukippassuarnik atuiniarsimassapput. Aap. Taanna. Titarnerup killinganiit isertitsilluataartorujussuuvoq Suluk Efraimsen. Isertitaa siulleq. Nummer 8, Suluk Efraimsen. Karl Kristian periarfissarsiorluarnerata kingornerisaanik arsamik tigusinissamut periarfissarsilluarami. Taamaalillutik tassa målinik nikingassutaasut sisamaannaaleqqapput. Angummakkiartorluarput kisianni maannakkut strafferluni isertitseriarfigineqartussanngorlutik. Erik Kleist Andersen. Tamatuminnga iminneqarpoq. Qanormita. Unamminermi uani pointinnannissamut, pointinnannissap pingaaruteqartorujussuunera eqqarsaatigigaanni periarfissaq taamaattut iluatinnartorujussuupput isertitsinermik kinguneqartissallugit. SAK aamma arlaat katataqarsimagami aamma napputsittakkat ilaat. Piareeqqipput. Ikiliseqqilaarpaat maannakkumut. Ilaana pingasuinnanngorteriaannaavaat una. Suu. Saassussinertik iluatsissinnaagunikku. Titarneq qaangerlugu titarnerup killinganiittoq ingerlasimasoq dommeri Erni Johansen naliliivoq. Joachim Bruno taavalu Christoffer maannakkut silataani arsartuupput Nuummi. Takka Kangutitsiaq. Ilumut. Arsarluarpoq assut. Arfineq-pingajussaat uani unamminermi assiivoq. Aamma assingai amerlanerit pulareerlutik isertitseriartunut assiinerupput. Aap. Takutitsilluartorujussuuvoq aamma uani unamminermi. Suli inuusuttuaraanera eqqarsaatigigaanni assorujussuaq inersimasut unammersuarneranni aamma målmandioqqaataa tassa. Ilumut. Pululluarpoq. Assut takulluarnaqaaq. Archibald Lennert. Aportaasissaavoq. Noah Bjørn aamma aninera malugilaarpaa aasiit. Suu, imaanooq qanormita. Soorunalimi aasiit isertippaa. Taamatut. Suu. Immaqa. 100 procenterpoq maannamut. Ataaseq. Iseqqatunnikuuvoq. Suu. Isertinngitsuungajakkaajuna ataaseq. Minutsini 16, 15 missaaniittuni målinik kiinnittaasut tallimat. Angummanniartussaassapput SAK. Uku unammisuusut iligiinnut allanut ukioq manna unammersuarnerni unammeqataasussanik qanoq inissisimanissaat aamma pissanganarumaarpoq kikkulluunniit uani unamminermi ajugaappata suli iligiit allat angutit unammersuarneranni peqataasut takunnginnatsigit. Aamma SAK. GSS-ikkut Nagdlunguaq Norsaq taakkuupput suli aamma takunikuunngisagut uani. Arsaq. Nangaasunnguami. Aap. Isikkami kattorneqarami. Malittuinnarnik kisaatitsileraluartoq Joachim Christensen SAK-p unitsinnikuuaa. Aap. 2 minut. Usuppa. Aap. Taamatut 2 minut. Ai, kusanaq. Otto Fleischer. Ai, Archibald tilluavissorpaa. Assut. Målinik ikiassutaasut sisimaannaaleqqipput suli minutsit 14 sekundit 25 amigaataasut. Qanorluunniit suli pisoqarsinnaavoq. Aamma assersuinertik SAK iluatseqqanerulaaleramikku. Ilaanni pingaarutilerujussuarnillu Angutitsiaq Berthelsen. Assiilluaqattaarluni. Anginngikkaluarluni assorujussuaq inissisimaffimmini pikkorippoq. Asseraluarpaami aasiit. Suu. Aamma aajuna pulasoq. Inissillaqqikkami. Arsaq sumiinnera peqqutaalluni. Målmanditut inissittarnerit sungiulluarsimavai. Aap. Siunnersortigissaarput aamma ungataani Ilannguaq Storch Johansen. Ilaana. Unammilluartarnikooqisoq aamma nunarput sinnerlugu unammiartortarnikoq aamma aajuna Angutitsiap asserluarpaa. Ili nuannaattangaaramik nikuittuinnaap. Ai, kakkaak. Archibald Lennert. Qulingiluassaa uani unamminermi Archibald Lennert. Saa. Isertitsivoq. Målit nikiassutaasut pingasuinnaalerput. Tunniutiinnanngillat. Napeertilerput. Slapper lidt i dag. Vi går ind og spiller med to stregspillere. Du dækker ind i midten sammen med Hjaller. Malik kommer ind. Nordjørn, Marner og så Imano. Og Okay, vi kommer ned, så dækker I stadig jeres backs. Vi har kørt det før. Jalla starter ind i midten, kommer rundt i en rundgang. Noah John, dernede. Kommer rundt i en rundgang, kommer ind, og så kører vi vores to stregspil. Venstre. Hey! Rundgang venstre. Kig nu på målmanden, han er 1,5 meter høj. Hvorfor fanden skyder vi nedad? Han er 1,5 meter. Skyd opad. Okay? Tænk jer om, gutter. Kom nu. Noah Johnip sunnilerpaa arsarneq iseqqippoq. Iseqqippoq tassa. Noah John Davidsen, nummer 4, Nuummi arsartoq. SAK-p takusimasinnaaguniuk tungaani immaqa siuartitseqqissinnaanissaa ilimanarsinnaavoq. Taamaalingami iluatsikkamikku. Temposkiftertarnera Noah Johnip iluaqutaangaatsiarnikuugami immikkoortup aappaata aallartinnerani. Målmandiungamimi, målmandip pissusaa eqqaalaarpaa aamma sungiusaasup. Aap. Periarfissarujussuuppummi isertinngisaat Noah John Davidsen. Tassa. Uani unamminermi isertitaasut tallimaat. Iserniutaa qanoq iligiinni pingaaruteqartiginini takutipallappaa. Aamma titarnerup killinganiit ikiorneqarluarami marluutinniaqattaassallugit toqotoqatigiinnerminni inissiigamik. Aap. Nuummiut. Meeqqat amukaqattaarnisi uffartarfineqaqimmajuarlusi. Sivert Johansenip eqqartugaa immaqa uani sungiusaasup tungaaninngaanniit uteqqikkusunneqarsinnaavoq. Tassami periarfissannguutivinngitsut isertitseriarnerit taakkua pinaveersaarneqassasut muminnissaq sioqqullugu team timeouternermi SAK-miut eqqartornikuugaat. Noah John Davidsen tamatumuuna iluatsinnagu. Arriillilaarpoq arsarneq. Suu. Immikkoortumi siullermut sanilliullugu. Unali. Tunniutiinnalersaanngivippoq aasiit. Qulissaa Archibald Lennert isertitsivoq. Taamatut ingerlaannassaguni. Archikkut Noah Johnilu arlaat unammipput. Taakku arlaat uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqagaasussaassaaq. Angutitsiaq aamma. Angutitsiaq aamma. Periarfissaalluartorujussuuvoq. Minutsit 11 sekundit 15 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Noah John Davidsen. Allannguingaatsiarpoq aasiit. Maana Andersen. Ataatsimoortarpoq. Uparuarmagit qulaatigooraluarpaa. Otto Fleischer uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Målit. Aap. Nalikassutaasut pingasuinnanngorput. Minutsit 10 kingulliit pissanganarnialerput. Pointinnanniupput. Uani Straffiusariaqassagunarpaa. Titarneq tummaqqavoq straffiusariaqassagaluartoq soorlu. Sissilataaniit ajatsilluni tummarsimanngikkuni. Malunniuppoq aasiit iserami. Assut assorsuaq. Sukkatseriasaartarami illuanillu soorlu uani, illuanillu illuani sangoriasaartarluni. Isertitsigaluarnera sioqqullugu alloqarpallaarsimammat isertitsigaluarnera una atortussaatinneqanngilaq kisianni ajattarneqarami taamaattumik Nuuk arsamik aallartitsissaaq. SAK aamma assersuinini ilorraallatsinnikuugamiuk. Aap. Ilungersornerulluni isertitsiniarsarineq Nuummiut maanna atuleramikku taamaattumik qanilliartulaarpaat. Bruno Sandgren. Assut appakaalluarpoq uani. Isertitaasa tallimaat. Saa. Archibald Lennert. Aqqanilissaa. Ilumut. Saa. Minutsit. Minutsini 50-ini. Målit aqqanillit. Assorujussuaq arsarluarpoq. Qasujaappoq, isersimaannaavippoq. Unammineq tamaat isersimavoq. Aap. Taamatut. Sulilu qasukkariartornera malunnartoqarani. Assersuilluaqaat, inuusuttunnguit uku aamma. Suu, assut. Qilanaarnaq inersimasunut appakaalluarnissaat takussallugu. Sanarfilluagassanik Sisimiormiut peqaleriartorput. Ilaana. Noah John Davidsen. Assist. Mads Linde. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Kisianni aamma aajuna Aki Paul Lennartip tunniussaa Otto Fleischerip isertippaa. Unammineq pissanganartumik naajaqqilerpoq. Aajuna tunillualaavippaa Ottollu. Målimiittuusoq qanoq iliortoq. Takulluaqqaarlugu ajunngivissumik isertippaa. Nikingassutaasut marluinnaapput, taamaattumik unammineq pissanganartumik naggaserneqariaannaavoq. Suu. Annertunerusumik kukkulittorujussuartoqanngippat. Suu. SAK assersuillualeqqagami. Suu. Ai. Ulapippallaartuulaarput uani. Suli qanilleqqinnerunissamut periarfissaq iluatinnaatilerujussuaq atorluanngitsoorpaat. Nuuk taamaasilluni aamma ungasilliaqqilaarnissaminut periarfissaqarpoq. Una unammineq Nuummiunut pissanganaruloorpaat. Sisimiormiunullu aamma pissanganavituvitupataarluni. Aajuku kontrarput tassa. Aki Paul Lennert. Saapittak. Kakkaak. Saarsuaruna. Aki Paul Lennert. Aqqaneq aappassaa. Aappin spilleriusariaqarpasi. Allatut ajornaqaaq. Allanut toqqagassaarupput. Toqqaasussaq qulakkeerunarpaa ilaa. Suu. Assa. Måli nikingassutaasut ataasiinnanngorpoq. Suu. Nuann. Aamma angutitsiap isernera isumalerujussuuvoq. Ilaana. SAK-p målianut. Taamalu aamma Aki Paul Lennert akisussaaffimmi annertuumik tigusivoq. Qasulerneq. Aajuna Mads Linde. Naggataani apeqqutaaqataaleriaannaavoq unamminerup aalajangerneqarnissaanut. Josef Chemnitz Frederiksen assiilluarpassuk. Unammineq tamakkipajaarlugu, suu, tamakkipajaarlugu, tamakkerlugu maannamut anisimareerluni. Iliuuserisaa siulleq assorujussuaq ilagiinnut isumaqarpoq. Sulili målit nikingassutaasut marluinnaapput, minutsit arfineq-marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Nuuk aamma isertitsinngimmersorpoq massakkut målerpassuussanngortutut sikkoqaleraluaramik, kisianni angutitsiaq taama arsarluartigitillugu målerpassuusinnaajunnaarpasikkamik Nuup tungaaniit isertinneqarsinnaasut. Nuuk målmandit maannakkut isertinneqartoq nalunngilluarparput, unamminermi pingaarutilinnik aamma qanoq inissisimalluartigisinnaasartoq, pissanganarpoq uani qanoq unamminermi aatsaat iseraluarluni imaani illungalaarpoq. Aap. Inissilluartartuuvoq, imaassinnaavoq unammineq aamma taassuma aalajangeeqataaffigisinnaagaa. Akka Noah John Davidsen. Suu. Arsarluaqigami uani. Arsaarsilluarpoq assut. Aammalu pingaaruteqaqisunik. Mads Linde. Isertitsisaqattaarpoq. Noah John Davidsenip uani unitsitsilluarpoq. Tassa Aki Paul Lennartip Noah John Davidsenilu iligiinni ukuni illugiinni taasariaqarput assorujussuaq uani unamminermi siullermi takutitsilluartut. Målmandilu. Suu, målimiittorlu Angutitsiaq Berthelsen. Inuusuttunnguaq tuiatigut pitsaalaagassaarujussuuvoq. Aamma una Josep asserluarpaa. Tassa pitsaassuseq taanna pigisaramiuk. Qasukkaallalaarput. Suu, aamma aallariapiloorniarlutik. Målinik arfineq-marlunnik kinguaraluarsinnarluni angummateqqinniarneq soorunami nukippassuarnik atuiffiuvoq SAK-mut. Tunniutiinnanngillat aamma. Ilaana. Nuannerpoq taanna takullugu. Minutsit sisamaannanngulerput Unamminerup naammassinissaanut. Pitsaasunik eqqartugassaqaalupput SAK-kormiut kisiannili aamma aaqqitassaqarlutik aap. Bruno Sandgreen isertitsivoq. Unamminerup maanga killinnerani arsartut ilisimaneqarluartut qanoq iligiinnut pingaaruteqartiginertik Nuummiit Nuup iligiivini takutippaat Noah John Davidsen, Josef Chemnitz Frederiksen, taavalu aamma aatsaannguaq isertitsisoq Bruno Sandgreen aamma Mads Linde. Pingaarutilerujussuarnik titarnerup killinganiit isertitsisaqattaarpoq. Teqeqquaniit. Noah John Mads. Aap. Asserikatappaa aamma. Misilittagaqassuseq taanna uani takuarput. Misilittakkat katersorneqartarput unamminernullu pingaarutilinnut aamma. Aap. Nassarneqarsinnaasarput. Uani Josef Chemnitz Frederiksen. Aserluaqisoq aamma aalajangiivoq. Toraanginnapajaarlugu uani isertitseriartoqarmat. Målimiittuusumik taama pikkoritsigisumut ajornanngippasippoq una asseriassallugu aatsaannguaq pisoq. Minutsit pingasuujunnaarput. Målit nikingassutaasut sisamat. Soorluuna Nuuk aalajangiisuusumik. Maannakkut. Aap. Siuaqqalersoq imaanooraarlu ullumikkut ajornaqaaq. Ajornavissorpoq. Itigarusunnani isersimavoq. Periarfissaq tunniunneqartoq atorluarsuaqattaarpai. Taakanngaanniit suanik. Nuummi. Akipa Lennertip pallorfia allarterneqaleraallassaaq tupinnanngilaq. Taama kiagutsigissappat måli taqqaneq-marluk. Ilumut. Aammalu ilimi periarfissarsiniarneri nammineq iliuuseqarfigisaqattaaramigit assorujussuaq pikkorippoq. Aap. Minutsit marluk sekundillu qulit amigaataapput. Ai. Qaangerluutit taama. Suu. Assersuisoqarpoq, strafferlutik isertitseriassapput. Archibald. Taava 13-eraassanerluni imaluunniit Josef Chemnitz Frederiksen suli isertitsiffigineqanngilaq. Aa, ila, ullu, allaana straffilersoq massakkut. Aap. Maannakkut Marius Fleischer. Aamma Josefip. Josef iseramilu tassa suli isertitsiffigineqanngilaq SAK. 29 tikikkaalu. Iserpoq tamanna iliuuseqarfigerusullugu. Kisianni muminnermut målerpassuit isertinneqarnikuummata 19-it. Nuup tungaaniit 40 qanillinerusimassagaat ilimanarsileraluarami kisianni angutitsiap aamma tamanna iliuuseqarfigilluarpaa. Ilaana målini periarfissarujorujussuartut taaneqartartut asseqattaarluarnikooqai immikkoortumi aappaani ingammik. Taaliuvoq. Suu. Inuusutsigaluni. Taaliunngikkaluarluni. Minutsi ataaseq sekundillu tallimat amigaataapput. Unamminerup naammassinissaanut. Angujuminaattorujussuanngorpoq. Suu. Maannakkut. Nuuk pingaarutilerujussuarnik marlunnik pointinnattussanngorpoq. Taanna allaqqussinnaanngilaq måli tallimat minutsi inorlugu. Taanna ajornavippoq. Ai. Strafferlutik isertitseriassapput. Aamma unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarpoq, tassa minutsini marlunni anisitaammat piffissaq naalivissoq Marius Fleischer minutsini marlunni anisinneqarpoq. Bruno. Arfineq-aappassaa Bruno Sandgreen uani unamminermi isertitsivoq. Josef Chemnitz Frederiksen, 100 procenterniaruni pointilerpoq. Pointunaatsorsilerpoq. Unammersuarnerit ammarneqarneranni unammineq ataaseq 100 procent. Kisianni suli angumerneqarsinnaavoq. Tassa angumerivaa. Angumerivaa. Karltak VM-imi aamma qamavara. Suu. 100 procenternikoq Karl. Sydkoreamut. Qamavajaasiu. Unammineq naammassivoq Nuuk 35-araarluni. Isertitsivoq SAK 29 tikillugulu. Isertitseqqinngitsoortoq. Imminnut qujaffigereereerpata taava uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqassaaq. Akipaali inartiusariaqarpoq. Ajugaasuneersuussappat Noah John Davidsen. Tassani piukkunnartorujussuuvoq kisianni. Allamik taasissaqanngilagut. Suu. Kisianni akipaaliusariaqavissoraara uanga. Aap. Unamminerup taama pissanganartiginerani målimiittortillu angutitsiaq. Pissutaaqataasorujussuugamik. Unikaallakkallartussanngorpugut, nalunaaqutaq arfininngulerpat aallakaatitsinerput nangeqqissavarput. Uani unamminermi arsarluarnerpaaq. Unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. SAK-ni nummer 6, Archibald. Aap, allatut ajornaqaaq. Archibald, arsarluaqaatit pilluarit. Unamminerup pissanganarsileraluarnera assut akisussaaqataaffigivaa. Taava tassa SAK Nuullu unammisut malinnaaffigereeratsigit maani Ilulissat Timersortarfiani toqqaannartumik aallakaatitsinerput kipitikkallalerparput, taava nalunaaqutaq arfininnguuleriarpat Ilulissat Timersortarfiani aallakaatitsinerput nangeqqissavarput, aamma unammisut pissanganarsinnaalluartut arnani Nuuk aamma K-33 Qaqortoq unammisut malinnaaffigimaaratsigit maanngaanniit nipangerlalaarpugut. Arnat K-33 aamma Nuuk unammisassapput. Tallimanut ammaanersiorneq.